Hola chicos de YouTube, bienvenidos a un nuevo video. Hoy vamos a hacer una fogata en el terreno de mi primo Alonso. No sé si lo conozcan, pero salió en el video de los Monster Truck. Vamos a hacer la fogata. Vamos allá, bro. Hola chicos, ya llegamos aquí al terreno de Alonso. Aquí estamos con su perrita Nina. ¡Ay! Nina. Oh, Nina. Mira, aquí ya estamos esperando, todos aquí en su terreno. Y vamos a esperar a hacer la fogata. Ya, ahorita empezamos, ya se está empezando a oscurecer. Miren. Y aquí andamos todos. Ok, ahorita venimos. Miren chicos, ya estamos aquí poniendo los ladrillos para hacer la fogata. Hacemos la fogata y ahorita está hacer la fogata. Aquí chicos ya estamos preparando los tabiques para la fogata. Ahorita nos vemos. Chicos, aquí ya están empezando a hacer esto. Ya están aquí los palillos, todo. Está Rorín, Nina, su perrita de Alonso. Y ahorita le seguimos. Con Hachito aquí en su bici. ¿Sabes? Aquí estamos. Ahorita les grabo. Chicos, aquí ya están poniendo las bancas para hacer la fogata. Ya va a empezarla y ahorita les grabo. Chicos, aquí estamos con nuestros palitos para hacer nuestra fogata. Ahorita los vemos, bro. Ya está la madera aquí para hacer la fogata. Vamos a hacerla. Aquí vamos a prender y vamos a hacer unas buenas salchichas. Vamos a ver cómo la prende, cómo la hace. Aquí ya la están partiendo. Para ponerla. Aquí ya está partiendo eso para la madera, para la fogata. Aquí están los cerillos. Se van a hacer una fogata con ayuda de un adulto porque pueden quemar su casa. Aquí están poniendo aquí el papel para empezar a prender la fogata. Está poniendo aquí los palos. Soy un noticiero. Aquí ya están poniendo esto y ya están poniendo tuyo. Están poniendo el aceite. Ahorita les digo cuando ya casi la prendan. Ya van a prenderla. Esa están echando el aceite. Oh, ¿es aceite o gasolina? ¿Es aceite o gasolina? Cúrense, todos cúrense. Vamos a quedar la cámara aquí. Oh, lo van a prender. Oh, esa es la fogata. Oh, voy a hacer los bombones y eso aquí la fogata. Oh, ya acaban de prender. ¿Qué piensas, Hachito, de esto? Aquí está Hachito. Voy a ponerle un poquito de harina de la cámara. Oh. ¿Qué piensas de que está la fogata? ¿Bien? ¿Está bien? ¿Tú, Alonso? Nada. Y estamos con su perrita Nina viendo la fogata. Hola. Ok, acá los vemos. Estoy grabando sin flash para que vean cómo se ve sin flash. Tiene todo el fuego. Ya se está apagando. Va a ser completamente un fail, bro. Oh, ahorita nos vemos. Van a echarle más gasolina. No lo voy a poner flash para que vean cómo sale el fuego. Ahí va. Listos, Alonso. Hay que cubrirnos para que no nos vaya a pasar nada. No, voy a explotar. 3, 2, 1. Oh, ¿vieron sin flash cómo salió? Ya se está oscureciendo
Ahora sí vamos a hacer nuestros bombones y nuestras salchichas. Bien rico, bro. Nos están dando las salchichas. Dando aquí sus salchichas. Ay, está bien caliente. Se quemaron ya. Arriba, güero. Que no se Pues yo las pongo en el fuego para que se... Mira, y que se las coma porque ahí encontré estas tiradas del huevo. Yo la quiero dejar quemada. Mamá, yo quería... ¿Sí? con bombón. Ay, mi amor. Aquí ya, Pachito. Está con el... Arriba. Madre, ¿no quieres? Aquí vamos a ponerla ya No me dejan. para que se hagan. Arriba, arriba, no lo pongan ahí abajo. Aquí Ahí se Aquí ahí está seguimos. una tirada. En la mía se me cayó. cayó ¿Vas a una. querer otro? ¿Quieres o no quieres? No hay bombón. ¿Quieres salchicha o no quieres? Sí, ya. La del güero ya está bien cocida. Pues ya está bien cocida. Tranquilos, tranquilos. Ah, se alocaron aquí los niños, señores. Javi. Te va a volver a caer. Estamos ya aquí asándolas todas. La mía ya está. Está bien cocidita. Mire, ahorita vamos a probarla. ¡Está caliente! ¡Ah! ¿Verdad? El palo, siente el palo, está muy caliente. Sí. Sí me quemé. Aquí está, aquí está, aquí Mi está. palo quema, siente mi palo. Árale, güero, ahí está. Vamos a seguir. Vamos a comernos la salchicha. Tanina con nosotros. Comiendo. Nos vemos. Vamos a cocinarla. Oh, sí, cierto, tu palo se quemó. Ah, Pero estaba prendiendo fuego. oh, vamos aquí. Está el fuego. Está el fuego. No, todavía no. Donde bueno tenía tu fuego. Aquí, chicos. Seguimos. Oh, ¿Cómo prendió tu fuego la vamos a de? seguirle. Prendió fuego todo esto. Oh, prendió fuego. Está bien cocidita con humo y todo. Vamos a comérnosla. Vamos a comérnoslas, pero vamos a seguirle. A seguirle. Pachita se estaba cayendo. Vamos aquí comiendo. Jugamos a ¿Qué la les digo? pescadita. Comer nuestra salchicha. Salchicha, güero. No, a comer nosotras. Vamos a la tercera. También buena. Quemado. Cómansela. Adiós. Bueno, chicos, si les gustó el video, no se les olvide darle un fuerte like. Nos con la Nina. Y suscribirse. Nos vemos hasta la próxima. Adiós. Nos vemos con la Nina.